Ja gut, jeder Herzinfarkt. Kann doch passieren, geh aa noch rund. Fire! Artillery ready. We are ready, sir. Go, go, go! Artillery ready. Und ledig, Raketen frei. Ja, Nazis, warum froren die auf? Go, go. We are prepared. Yes. Let's do it. Unit prepared. We are ready, sir. Eliminate 'em. Eliminate them. Was sagt dann? Der Bunker bewohnt, oder was? Haben wir gleich. Der zieht gleich Freiwillige aus. We are ready, sir. Go, go, go! Hurry up! Bei der Mutter. Mach ich mich dumm. We are ready, sir. Aber theoretisch könnt ihr bis da fahren, oder? Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Die Damen, wir packen zusammen. Wir ziehen ein bisschen um. We are ready, sir. Moving on. We are prepared. Here goes. Unit ready. Got it. Transport ready. Transport ready. Alle ready? Sehr gut. So, die pflanzen wir nochmal. Where to, sir? Da hinten her. We are prepared. Hier bleibt die fünf. Und die da droben, brauchst du die noch? Yes, Commander. Go, go, go! Die, wo ist mit oben? Ja, bei der wäre Sprinter. Ich glaub, da hinten hat noch was drin, oder? An Mörsern. Transport ready. Moving. Und move it. Ab durch die feindlichen Linien. Yes, sir. Come on, come on. Mit vollem Elan. Aha, seht das? Da schießt der Schurf. We are ready, sir. Transport ready. Come on. Artillery ready. At your command. Hurry up. Und wie weit ist es gekommen? Bist du hier, oder was? Dann war der Spaß schon vorbei. Artillery ready. We are ready, sir. Ja, ja, wieso? Got it. Ihr seid des Wahnsinns. Attack 'em. Oh, Scheiße, was ist denn? Die ruckeln doch. Unit prepared. Pass auf, der Rest da hinten. Got it. Wirft den nochmal wieder. Unit ready. Artillery ready. Ja, meine Artillerie ist komplett ungeschützt. Artillery ready. Go, go, go! Transport ready. Move it. We are ready, sir. Yes. Artillery ready. We are ready, sir. Grad die Frage. Möcht durchbredeln? Wahrscheinlich ein Fehler. Artillery ready. Go, go, go! Ich glaub, wir müssen ein bisschen klein halt machen. Ready to attack! Go, go, go! We are ready, sir. Yes. Hurry up! Und man sieht was? Go, go! Ich seh nix. Hurry up! Artillery ready. Ja, der sitzt bestimmt da hinten drin, oder? Bei der freien Fläche. Ready to attack! Hurry up! Go, go, go! Ja, is Nazis. Das schaut ein bissel wüst aus. Go, go, go! Hurry up! Hurry up! Und wie ist das da? Transport ready. Endlich Bomber. Oder Fallschirmjäger. Start the engines. Ja gut, wenn er meint. Wart, grad ein paar Häuser. Yes. Alter, wer lebt noch, gell? Komischerweise. Artillery ready. Der sollt ja grad eigentlich Saures geben. Und zwar volle Granate da rein. Wer ist das da schön? Attack! Here we go again. Attack! Unit prepared. Okay. Artillery ready. Und ja, da hat er schon geballert. Go, go. Schaut so aus. Reine Stellung halten. Start the engines. Attack! We are ready, sir. Transport ready. We are ready, sir. Moving on. Artillery ready. Pass auf. Anti-Tank Gun. Hol die durch. Da drüben rücken die Tiger. Ready to attack! Go, go, go! Freunde, wir werden ein bisschen aus. Artillery ready. Any orders? Repairing. Unit ready. Got it. Transport ready. Where to, sir? Pass auf, wir möchten noch ein bisschen erobern. Ready to attack! Haben wir gesagt. Hurry up! Haha, da drunten. Artillery ready. Fire. Ich sag dir, das war der Sturmtiger. Die Luder. Transport ready. Unit ready. Got it. Unit ready. Unit prepared. Understood. Badabum, da ist sie friedlich. Ja, Baby. Da tobt die Hölle unten. Artillery ready. Go, go, go. At your command. Hurry up. Transport ready. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Ready to attack! Go, go, go! Und Freiwillige vor. Ready to attack! Pass auf, die Überbleibsel oben. Marschieren mit oben. Yes, Commander. Und die da, die schickt man da oben zur Verteidigung. Artillery ready. Bah, wir hauen ein bisschen durch. Damit ein bisschen Stimmung aufkommt. Artillery ready. Go, go, go. Hat er Raketen? Oben do. Ready to attack! Artillery ready. Ready to attack! Hurry up! Artillery ready. For liberty! Ja, pass auf, Mann. Wo sitzt denn? Da wird doch richtig spazieren gehen. Artillery ready. Da drunten. Fire. Reinhauen. We are prepared. So, ich sag, da unten, wir stürmen. Jetzt ist der sturmreif. Ja gut, eine bunte Mischung, gell? Artillery ready. We are ready, sir. Hey, kjum nich, Tiger. Bist dahoam oder was? Hey, gib des Abrisskommando. Go, go, go! Start the engines. Attack 'em! We are ready, sir. Ladies, weiter geht's. Geht durch die Stadt. Unit ready. Jawohl, Herr Oberst. Und die Damen, Zugriff. Unit prepared. Attack. Unit prepared. We are ready, sir. Here goes. Und die Damen schauen aus. Eine Bombenstimmung, oder? Unit ready. We are prepared. Enemy in sight. Go, go, go! Bei Achtung! Da füllt sich noch auf. Aber Ladies, wir haben's. Ein Sieg auf ganzer Linie. Und ich tät mal sagen, das war die erste Kampagne, die wir abgeschlossen haben.